الحمد لله ثم الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده وحبيبه ورسوله أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله واطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم بسم الله الرحمن الرحيم ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون صدق الله العظيم Sayğılı ve muhterem müslümanlar! Er canlınıñ yaratılışında nesil arttırıp, soyunı devam ettirmek hususiyeti bardır. Canlılarnıñ eñ mükemmeli olğan insan da bu hususiyetniñ oluvı tabiiydir. Eki ayrı cıns, yani qadın ve erkek olaraq yaratılğan insan içün bu arzularnı kerçekleştirmekniñ meşru, elâl yolu evlenmektir. Hutbemniñ başında oquğanım ayet-i kerimede bu hususqa işaret etilip böyle buyurıla, Qaynaşmañız, bir-biriñizde raatlıq tapmañız içün sizge öz cınsıñızdan qadınlar yaratıp, arañızda sevgi ve merhamet peyda etüvi de Onıñ, yani Allahnıñ varlığı ve qudretiniñ alâmetlerindendir. Erkek ve qadın içün çoq emiyetli olğan evlilikniñ qurulmasını da qayd etüvge toy dep aytıla. Toydan asıl maqsat, yañı bir yuva qurulğanını ilân etmektir. Bütün areketlerinde orta qarar ve dinine bağlı olması kerek olğan musulman, evlengende de, toy yapqanda da aynı şu hususiyetni devam ettirüvi kerektir. İsraftan, qarardan ziyadelikten ve dinimizge uymağan eglencelerden uzaq turmaq kerektir. Bu hususta Yüce Allah bizlerni Quran-ı Kerimde şöyle tenbiyeley, Ey, iman etkenler! Allah sizge elâl qılğan yahşı ve temiz şeylerni siz öz-özüñizge aram qılmağanıñız, qılmañız ve sıñırnı keçmeñiz, dey Allah. Allah sıñırnı keçkenlerni sevmez. Bu, bu alda toylarda milliy ve maneviy qıymetlerimizge uymağan areketlerden uzaq turmaq kerekmiz. İslâm dini yahşı körmegen şeylerden uzaq turmaq musulmannıñ eñ birinci vazifesidir. Aziz musulmanlar! Evlilik, yañı bir qorantanıñ qurulması ve ayatnıñ yañı ve farqlı bir saifesidir. Bu qorantanıñ qurulması içün, elbette ki, belli masraflar yapıla ve yapılacaqtır. Ancaq bu masraflarda orta qararlı olıp, israf yapmamaq kerektir. Ne kelin, ne de kiyöv taraf qıynalmamalıdır. Evlilik insanlarnı qıyınlıqlarğa degil, raatlıq ve bahtqa alıp barmalıdır. Sevimli Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm, Evlenmekniñ eñ hayırlısı, eñ qolay ve zametsiz olğanıdır, dep buyura. Hem de Hazreti Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellemniñ Hazreti Ayşe anamıznen evlenmesi çoq sade olğandır. Bunı körgen musulmanlar da evlenüvde yapılğan kereksiz masraflardan vazgeçtiler. Bugünki künde halqımız arasında keçirilgen toy merasimlerinde közge çarpqan bir husus daa, toylarnıñ raqı, şarapnen keçmesidir. Bilgeni kibi, bilingeni kibi Allahu Teala içkini Quranda kesen-kes, qatiy bir sürette yasaqlağandır. Peyğamber Efendimiz aleyhissalâtu vesselâm çoq hadislerinde sarhoşlıq bergen er şeyniñ azı da, çoqu da aram olğanını qayd ete. Bundan da ğayrı, İslâm dininde içkinen bağlı er angi faaliyet yasaqtır. Meselâ, Peyğamberimizniñ hadisinde şöyle buyurıla, Peyğamberimiz şarapnen bağlı olğan on çeşit insanğa lânet ete, yani aqılnı örtken şeylernen bağlı aslında. Birincisi, o aramlıqnı yapqan, yaptırğan, içken, içtirgen, taşığan, taşıtqan, satqan ve satıp alğan, bağışlağan, bunıñ parasını alıp aşağanğa Peyğamberimiz lânet ete. Künümizdeki müslümanlar ise bu meselege emiyet vermeyip, çeşit türlü manaçıqlar uydurıp, Allahqa qarşı kelmekteler. Allah'ın emrine boysun, boysunmamaqnen beraber Allahqa qarşı kelgenlerinden habersizler. Albuki bunda iç bir hayır, bereket ve Allahnıñ razılığı yoqtur. Aksine, günah, çirkinlik ve Allahnıñ açuvı vardır. Bunen insan tek öz-özü, özüni aldatmaqtadır ve başqa insanlarğa, soy-sopuna, qolu-qomşuğa ve dostlarına yahşı körünmek, olarnıñ ayıplanmasından qorqtığını, qorqtığını köstere ve bunı, bundan qorqqanından bunı yapmaqtadır. Faqat aqiqiy musulman başta bir Allahtan qorqmaq kerektir. Balaları içün hayır istegen ana-baba olarnı yañı yaşayışqa aramnen ozğarmamaq kerekler. Bundan da ğayrı, quvanç ve şeñlik yeri olğan ögüne alınmalı, köz ögüne alınmalı. Hayırlav ya da diniy davet maqsadınen ola bile. Saatlarnen laf etip bazı toylarımızda diniy sohbet alıp varıla. Amma her şeyin azı qarar, çoqu zarardır. İnsanlarnıñ canını sıqmaq doğru olmaz. İnsanlar anda raatlanmaq içün keleler, vaaz diñlemek içün degil. Şu sebepten aytılacaqlar qısqa ve manalı olmaq kerektir. Peyğamber Efendimizniñ sallallahu aleyhi ve sellemniñ davet usulı da budır. O er vaqıt zaman ve yerine köre areket etken ve bu hususta bizge bunı nasiat etkendir. Qolaylaştırıñız, amma zorlaştırmañız. Añlatıñız, duyurıñız, amma nefret ettirmeñiz. Öyleyse, Yüce Allah cümlemizni Allah'ın çizgen sıñırları içerisinde areket etken, eñ azından areket etmege tırışqan Peyğamberim, Peyğamber Efendimizin, sallallahu aleyhi ve sellemin, tavsiyelerine, emirlerine boysunğan qullarından cümlemizni eylesin. Ve evlâtlarımıznı evlendirgende ve özümiz de evlengenimizde evli olmağanlar içün aytamız, Allah'ın qoyğan sıñırlarına diqqat etip, Bu güzel, hayırlı, bereketli merasimni keçirmege Alla Teala er kesge qısmet eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadaqallâhul azîm. Elhamdülillahi hamdel kâmilîne vessalâtu vesselâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safiyyi. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ salleyte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme barik alâ Muhammedin ve alâ âli Muhammed, kemâ bârekte alâ İbrahîme ve alâ âli İbrahîm inneke hamidun mecîd. Allahümme varda anil arba'atil hulefâi seyyidinâ Ebî Bekrin ve Umere ve Usmâne ve Alî zevi's-sıdqi vel-vefâi ve anil ensâri vel-muhâcirîne ve't-tâbi'îne ilâ yevmil cezâ ve an kâffetil mu'minîne vel-mu'minât vel-muslimîne vel-muslimât el-ahyâi minhum vel-emvât bifadlike ve rahmetike inneke semî'un qarîbun mucîbud-da'vât. İbâdallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsâni ve îtâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi Ya'izukum leallekum tezekkerûn. Oquğanım ayette Alla Teala buyura ki, Şübhesiz, Alla adaletni, yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip zulum işlemekni de yasaqlar. Tüşünip uymañız içün sizlerge nasiat verir. Cumañız hayırlı ve mübarek olsun!